Takalai bwskangni 2023 sal Tiprasarokni muktini lamao kaisa khem bai chuk bai kaisa jora kaham. O jora kahamno romkhai chwng tabuk Greater Tipraland hwnwi choba khlai tongmani obo success mangnai. Obono success khainani bagwi kaisano kok kwcharo Bubagra obo wngkha chwng thansa khe ma tongnai. Thansani bagwino tabuk Tripura hasteo bo thansano swkakna bagwi tabuk Tripura hasteni je sorkar onek sorojontro khlai tongo. Tomosa sikari, tomosa sikari tubuwi tabuk chini paharo kawi Tipra Mothano swbaina nainai. Kintu chwng husiar rwui sanani naio, Bubagrani ukulugo Tripura hasteni jotto Tiprasarok tabuk chwng seng twi bachajak Bubagrani thansano chwng kunu somoyo nosto khainani nugwlak. Boni bagwi ang bono sao, swbai tangwi jotto takhuk kaham, bukhuk kaham chwng, chwng je tabuk san tongmani, bo Greater Tipraland no manani bagwi jottono dojjo romwi, jottono kha kwrak khai, bo ekta protyonto elaka, Tripura hasteo Samolo hai, Gobindobari, Thalchora, Natin Muluk, Manikpur, Rajgarh, Purbo Poschim, ei somosto oncholno bui samani tini chwng nukha, jehetu amtwi hai oncholo porjonto tabuk chwng socheton wngkha, chini ses lama obo sara chwng tai Tripura hasteo chini hao chwng thangnani kono lama kwrwi. Boni bagwi Bubagrani kokno ses kok, Bubagrano chwng bwskango twiwi chwng ma aguklainai. Obono ani kok, ang ani kok paimani swkang sudu mo kok thaisa sana muchungo. Kwbangma borok 15 lokho wanjwi rokno Tripurani nokhorwi rohoya khai rasi bisi khlaiyajak. Sanmani NRC, mankha bideshi, tabuk amtwi borok pahar oncholo kanai, khoroksa bwrwima nokni bwskango rup nawi phainai, norok bono kaham khaino sinikha, 20 tarik March 2022 ni swkang, o bwrwimani chehara bai 20 tarik March 2022 ni pore tabukni je chehara, bo tai Tiprasano mukti rimaliya, bono kaham khaino ma sininai. Boni bagwi ang nokni thani o kobomung narugo, thansa khe tongwi chini je tabuk dabi twi chwng je choba khlai tongmani, bo chobano success ma khainai ebong chini biswas, Bubagrano biswas tanwi Bubagra Tiprasano successful twi phainai. Aswk kok sawino jottono borok kaham kwrwng tongbaidi, amchaio thangwi teibo kwrak khai Tipra Motha songothono tisadi hinwi chobani kobomung narwgwi ang ani kokno mwthangkha. Jottono hambai, Tipra Motha ayuk lokthong, Bubagra ayuk lokthong, Greater Tipraland daktino manani wngthong, khulumkha.